Һаумыһығыҙ. Ғәҙәттә һәр ауылдың олоһо кесеһе өлгө алыр, аҫыл заттары. Һәм Хоҙай ҡушыуы менән мелер, ғибрәт алыр йәнә берәү була. Ләкин һуңғы йылдарҙа был нисбәт алмашынды. Сөнки ғибрәт алырлыҡтар үрсеп китте. Ә бына ҡырын эш ҡылһаң оялдырыр, икеләнгәндә аҡыллы кәңәшен бирер. Намыҫ һаҡсыһылай абруйлы ҡарттары булған ауылдарҙа әҙәп тәүфиҡ күберәк. Ошондай төбәктәрҙең береһе Ғафури районының Сәйет Баба ауылы. Әгәр шулай булмаһа, 9 ир уҙаманының 80 йәшен бөтә ауыл менән билдәләр инеме улар. Беҙҙең бөгөнгө ҡуласабыҙ ошо ваҡиға уңайынан әҙерләнде. Башҡортостандағы иң боронғо һәм иң ҙур ауылдарҙың береһе Сәйет Баба матур эштәре һәм матур шәхестәре менән данлы. Рухлы халыҡ йәшәй бында. Заманында үҙенең ғилемлеге, ваҡылы, әүлиәлек һәләте менән даны тирә-яҡҡа таралған Сабир хәҙрәт, Әбйәлил ишан кеүек изге заттар ауылдың рухи тотҡаһы булған. Улар һалған нигеҙ, тәрбиә өлгөһө быуындан быуынға күсә килә. Уларҙың рухы бөгөн дә ауылдың ҡотон һаҡлай тип иҫәпләй Сәйет Бабалар үҙҙәре. Кешеләр кеүек ауылдар да төрлө була. Һәр ауылдың үҙенә генә хас төҫө, хатта еҫе бар тиҙәр. Беҙҙең Сәйет Баба ла үҙенсәлекле ауылты мәктәп директоры Рәмил Латыпов. Мин мына тарих уҡытыусыһы булараҡ шуны әйтеп китә алам. Репрессия ваҡытында, революциянан һуң күп ауылдарҙа күп ҡорбандар биргәндәр. Бер-береһен ошаҡлағандар, һатҡандар. Ә Сәйет Баба ул документально даже күренмәй. Унлап кешене генә ҡулға алғандар. Был нәмәне күрһәтә. Был бер-береһен һатмаған, бер-береһен даже ошондай Сабир хәҙрәттең бер генә примерын китергә була. Каширин отрядты Белартҡа сыҡҡан тураға революция ваҡытында. Һәм улар үҙҙәренең юлында кем ҡаршылыҡ күрһәткән, уларҙы ҡырғандар. Мына Имәндәш ауылында күп ҡорбандар. Ә Сәйет Баба ҡаршылыҡ күрһәтмәгәндәр. Наоборот, Сабир хәҙрәт күперҙәрҙе емерттермәгән. Һәм Каширин Сәйет Баба бер кешене аттырмаған да, үтермәгән дә, шул көй үтеп киткән. Улар нейтрал булгандар. Ҡыҙылдарға ла, аҡтарға үҙҙәренең тормошон көткәндәр. Тегеләй, былай һикермәгәндәр дә, сыҡмағандар да, үҙҙәренең шуның менән ихтирам яулағандар. Ихтирам аҡыл менән еңгәндәр. Үҙенең ҡыйыулығы, иҫәрлеге менән түгел, аҡылы менән ишетә белгәндәр. Байрамдарҙы ла аҡыл менән төптән уйлап ойошторалар бында. Бер саҡ йәйләү йыйыны уҙғарып, төбәк халҡын уҙған быуаттарға алып ҡайтҡайны. Шунан һуң Хәкимә әбей доғалары тигән бығаса бер ҡайҙа булмаған, ишетелмәгән сара ойоштороп, ҡатын-ҡыҙҙар, буласаҡ әсәләргә матур тәрбиә өлгөһө күрһәткәйне Сәйет Бабалар. Ил арыҫы ирҙәрҙә тип аталған әлеге йыйын да исем өсөн генә уҙғарылманы. Байрам ат сабышы менән башланды. Ҡышҡы бәйге үҙе бер тамаша икән. Был ярыш бөгөнгө юбилярҙарҙың береһе ғүмере буйы колхозда ат ҡараусы булып эшләгән Әхмәт ағай Латыпов хөрмәтенә, уның исемендәге бүләккә ойошторолған булып сыҡты. Бәйгелә еңеүселәргә бүләкте ауылдың мәҙәниәт йортонда данлыҡлы ат ҡараусы үҙ ҡулдары менән тапшырҙы. Ә кисәнең үҙенә килгәндә, ул Сәйет Баба ҡурайсылары башҡарыуында башҡорт халҡының гимны Урал менән башланды. Зал аяғ үрә баҫып тыңланы. Йола буйынса тәүге һүҙҙе Аҡһаҡал әйтте. Бөгөнгө йыйыныбыҙҙың сәбәпселәре булған, 80 йәшен тултырған, тултырыр ир уҙамандарҙың һәммәһенә лә, артабанда һәр нәмәлә өлгө булып, ырыҫлы ир уҙамандар булып йәшәйҙәрен генә теләйе ҡаба. Тамыры менән шәрҡи, асылы менән төрки, ҡаны
теле булмышы менен башкорт булган халык, дине менен мусулман булган халык, үз асылынан бизмәһәйне. Сәхнәгә күтәрелүсе һикһән яшьлек уҙамандар Ибраһим Ғәзизов, Әхмәт Латыпов, Әҡсән Шәрипов, Мәхмүт Мәүлетҡолов, Абдулла Байбулдин, Ғәлимйән Шакиров, Мөхәррәм Ибраһимов, Фахрази Сафин, Мәхмүт Вәлиев ағайҙарҙы алҡыштар менән ҡаршыланы ауылдаштары. Үҫмер сағы һуғыш осорона тура килеп, хеҙмәт стаждары 50-55 йылдан да артып киткән был ҡарттарҙың һәр береһе йәштәргә матур тормош өлгөһө күрһәтеп йәшәй. Улар оло хөрмәткә лайыҡ кешеләр тине сығыш яһаусыларҙың һәр береһе. Улар һәр береһе ғүмерҙәренең иң матур, дәртле, йәш саҡтарын колхозды күтәрергә, ауылыбыҙҙы мәктәпте алға ебәрергә тип тырышып көн иткән иптәштәр. Улар һуғыштан һуң да йылдарҙың ауырлығын үҙ иңдәрендә татыған. Эште ниндәй генә эштәрҙә эшләмәгән һәм аслыҡты, яланғаслыҡты күргән ағай-бабайҙарыбыҙ. Бөгөн дә улар төҙ, мөхәббәт кәүҙәле йүгереп йөрөгән һәм иң мөһиме сәләмәт тормош алып барған ағайҙарыбыҙ. Уларҙың һәр береһенең йорто ауылыбыҙҙа иң күркәм йорттарҙың береһе булып йәм биреп ултыра уларҙың йорттары. Бесән сабалар уларҙың етәүһе. Хигеҙе әллә ат тота, шулы беҙҙең бөгөнгө геройларыбыҙҙың ат тоталар, утын яралар. Өйҙәге булған барлыҡ эштелә башҡаралар. Мис башында ятмайлар. Ибраһим ағайҙың яратҡан хатыны вафат булды. Хатын әйттереп, хатын алды, хатын белән һөйләшәбеҙ, таныш кешеләр инде. Нисек абзый, абзыйың шәбәл тип. Шуны әйткем килә, бөгөн өйләнмәгән йәштәрҙең Сәйдулла 59 йәш егетебеҙ бар. Ана был абзыйлар бөгөн залта тыңлап ултырдылар, күреп ултырдылар. Уларға ул пример. Әлеге көндә лә күп мал тота, 40 баш ҡорт аҫыра икән Ибраһим ағай Ғәзизов. Ә бына Ҡоранйылға ауылының иң өлгөлө ғаилә башлығы Мәхмүт ағай Вәлиев 12 йәшенән һабансы. Ҡышҡыһын иһә һунарсылыҡ итеп 28 айыу, 17 һеләүһен, 18 бүре аулаған кеше. 40 йылға яҡын мәктәптә хәрби әҙерлек һәм физкультура уҡытыусыһы булып эшләгән Ғәлимйән Мөхәммәтйән улы Шакиров менән беҙгә яҡынданыраҡ танышыу форсаты тейҙе. Эшләп үҫтек, эсмәнек, тартманыҡ. Вот шуның арҡаһында мин уйлайым инде беҙ ошо 80-гә килеп еткәнбеҙҙер тип. Ауыр үсектәргә бирешмәҫ өсөн ниндәй булырға кәрәк? Халҡын ҡанлы булырға кәрәк. Физкультура менән шөғөлләнергә кәрәк. Бына мин үҙем ғүмер ваҡыт физкультура менән шөғөлләндем. Әлеге көнгә тиклем мин иртән саҡ физзарядка йүгерҙем әле, бына ҡыш туҡтап торам инде 3 километрға иртән саҡ сәғәтенән 7-нән сығып йүгерәм, сығып китәм дә, бер ярты сәғәттән күберәк ваҡыт. Иртәнге минең шундай физик активлыҡ 1 сәғәт дауам итә инде. 8-дә ашарға ултырабыҙ. Мына шулай итеп, шулар да ярҙам итәләр тип уйлайым инде. Үҫкән саҡта күберәк витаминдар ашағанбыҙҙыр инде. Шуңа әллә уйлайбыҙ инде. Оҙонораҡ йәшәгәнбеҙҙер тип. Анда бит төрлөһөнә ауыр йылларҙа ла беҙ тырышып йөрөнөк инде. Һуғыш йылларында күңел төшөнкөлөгөнә бирелмәнек инде. Ниндәй шартларҙа булһа ла инде колхозыбыҙға, хөкүмәтебеҙгә ярҙам көсө алырға тырыштыҡ инде. Ғәлимйән ағай Рәшиҙә апай менән 4 бала тәрбиәләп үҫтергән. Бөгөнгө байрамға уларҙың Өфөнән өлкән улдары менән килендәре ҡайтҡан. Ошо йортҡа төшкәнемә бик бәхетлемен. Ҡайнымды хөрмәт итеп, ошо көндә бергәләп йәшәйбеҙ. Ҡайнам бик аҡыллы кеше, беҙ аның менән ҡыҙ, килен менән ҡайна кеүек түгел, ә ҡыҙ менән әсәй кеүек бергә дуҫ булып йәшәйбеҙ. Ҡайныма ла бик ҙур рәхмәтлемен. Ул ошо ауылда хөрмәтле кешеләрҙән иҫәпләнә. Йортта ла ул бик аҡыллы, күпте һөйләмәй, но күбен эшләй. Юбилярҙарҙы ҡотларға Ғафури район хакимиәтенән, Өфөнән, төрлө дәүләт һәм йәмәғәт ойошмаларынан ҡунаҡтар, яҡташтар күп килгәйне.
Безнең авыл халкы бик патриот. Өфөнән танылган артистлар килһә лә ихтәре китмәй. Үзебездәкеләрнең концерты яки ошондай берәй сара булһа, калдырмайдар дигәйне җитәкчеләр. Күзләре хак булып сыкты. Мәдәният йортында басып торыр урын булманы. Сәхнәнән йыр бию иркелде генә. Зауыклы Сәйит бабалар авылдашларының сыгышын кинәнеп караны. Байрам тәү сиратта яшьтәребезне ялып итәргә тиеш ине. Чөнки авылда яше күптән җитһә лә өйләнмәгән егетләребез күп. Бүгенге кисә, бәлки, уларда ла уйландырыр дигән өмет ният төп этәргес булды ди оештыручылар. Әбәле районда бүгенге көндә бик мана матур димсе дигән нәмә уйлап тапканнар. Безнең халыкта ул димсе булган. Менә без дә киләчәктә ошо димсе дигән нәмәне авылыбызда интиреп, ул егетләрне өйләндерү саран күреп әйтте уйлайм. Ираттың өйләнмәве, буындар куласаһының үдөлүе ул дигәйне бая Галимян агайдың өлкән улы Барыйда. Беренчедән, уйлайм, ошо үткән сакта яшьтән үк гаиләнең үзләренең тамырларын, нәселләрен белеп, шул нәселде уважать итеп дәвам иттерергә максат ул битендә кандан килә битендә ул. Кешелектең һәркемнең каннан килә, ошо нәсел продолжать итү. Тагыла бер сәбәбе, һуңгы елларда битендә шул күбәйеп киткәс, уже безнең шул олы кешеләргә, әбидәргә, агайларга, бабайларга уйлашырга кирәк. Балалар бит йөри, буйдак йөриләр. Буйдак йөргәнгә шул вакыт үткәрә алмай, эшкә бик бара алмай дигән хак битендә. Уның борыннан килгән яусылау, арлы-бирле таныштыру өчен уже ундай апайлар бар ул, авылда мен белгәнем бар, апайлар бар, шул бик оста. Телле, йомшак телле, ипләп һөйләп, юхалап типме күндерә торган апайлар бар. Шуларны кулланырга кирәк. Һуңгы вакытта шул саралар шулай дип уйлап торам. Zamanında buna uşaq aylar, üzlərin dərdli yırları bilən, matur büyüləri bilən, öttürüp qarnında oynaqları bilən, kiski oyunlarda bir kimge de al bilmegənlərdir. Hep elbette ulardı ular üstün, yuklayanmayınsa, benderlerin güdeşlerimle sılandırıp atkan kızlardım, itebi hanıla muğayip bulmağandır. Şulay bil. Bugün de har bir məni ular, ineltip turmay üz hünərlərin күрһәтте. Zamanında колхоздың алыштырғыһыҙ механизаторы Мәхмүт ағай Мәүлетҡолов Азаматты һуҙҙы. Илле йыл уҡыусыларға математиканан белем биргән Башҡортостан мәктәптәренең мәғариф алдынғыһы Фахрази Шәрифулла улы Сафин Тальянда һыҙҙырҙы. 57 йыл колхозда һәм урмансылыҡта эшләгән 10 балаға өлгөлө атай Абдулла Әхмәди улы Байбулдин Сәйит бабала гына башҡарыла торған тәфтиләүҙе йырлап ишеттерҙе. Йыл колхозда тракторсы булып эшләгән Мөхәррәм Фәйзулла улы Ибраһимовтың йырлауында авылдаштары һоҡланып тыңланы.
Talyan гармон спектакленан өҙөк уйнап күрһәткән Үҙешмәкәр халыҡ театрының артисы Әхсән Әйүп улы Шарипов 40 йыл тарих фәненән уҡытҡан, 7 йыл мәктәп директоры булып эшләгән. Бер вакытта мына үҙемде бүтән кешеләр һораган вакытта ҡарт итеп тойғаным юҡ. Башҡаларға әйтәм, әллә һин ҡартайып китеп ултыраһыңмы тием. Мәйтәм, әле ҡартайырға бит әле беҙҙең ваҡыт юҡ. Эшләр күп тиеп, уларға ла әйтеп китәм. Мин ғүмерем буйына мына әле пенсияға сығыуыма хәҙер 20 йыл ваҡыт уҙып китте. Шул 20 йыл ваҡыт уҙып китһә лә мин клубтан ҡайтманым бит. Үҙешмәкәр сәнғәт артисы булып, бик күп ролдәр башҡарҙым. Ул андағы уйнаған беҙҙең иптәшләребеҙ барыһы ла минең уҡыусыларым. Шуларҙы ойоштороп, Сәйит Баба халыҡ театры тигән исемгә көрәшеү өсөн бик күп эшләр башҡарҙыҡ. Мәктәптә эшләүем минең өсөн ләззәтле, балаларымды һағынып барған бер урын булды. Мин иртән саҡ дәресемә әҙерләнеп барғанда классымдағы балаларымдың һәр берен һағынып бара инем. Һәр классҡа һағынып уларҙы керә инем. Һәр классҡа керһәм дә мине һәр бер уҡыусым шулай уважать итте. Дәрескә керер инем. Кергәс, арҡаларынан яратып, ир балаларҙың бигерәктә. Сәсләренән һөйөп, бөгөн дәресеңде уҡып килдеңме? Тиеп һораша инем. Ҡайны әйтә, абый, бөгөн уҡыманым. Ярар, иртәгә мына һин ныҡлап уҡып киләһең. Ул минең өсөн иртәгәгә әйтергә түгел, дәресен шул ҡаҙар итеп әҙерләп килә. Бына шулай иттереп беҙҙең уҡыусыларыбыҙ араһында ныҡ контакт булды. Тормошто яратыу, уны нисек бар шулай ҡабул итеү, кешеләрҙе яратыу. Һикһәндә лә йәш ҡалыуҙың сере шулдыр моғайын. Әхсән ағай йәмәғәте Суфия Фәруәс ҡыҙы менән әйткәндәй, ул да уҡытыусы булған, ярты быуаттан ашыу татыу ғүмер кисергән. 5 ул һәм 1 ҡыҙ тәрбиәләп үҫтергәндәр. Һәр ваҡыт атайҙы атай тип ҡарарға өйрәттем мин балаларға. Үҙем дә гел аны өҫтөн ҡуйып, кәңәшләшеп, анарҙан башҡа эш башҡарманым. 5 малай, 1 ҡыҙыҡай булды. Малайлар бөтәһе лә аталары һымаҡ тәрбиәләнделәр. Атайҙы атай дип ҡаранылар. Нисек тә уның һүҙе һүҙ булды. Аның һүҙен һүҙ итергә тырыштыҡ. Һәр ваҡыт әйбәт тәрбиәләне балаларҙы ла. Атайларҙың роле семьяла, ғаиләлә бик ҙур. Театрда артист булып йөрөрө бит инде. Мин өйҙә ҡалам, үй эшен эшләйем, йөн иләйем, башалтайҙар бәйләйем. Аның ҡайтҡанын көтөп торам. Асылланыу, һин клубта йөрөйһең, тегеләй тигән берендәй һүҙҙә булманы. Сөнки мин аңлайым бит общественный эштең ниндәй икәнлегендә, аның яратҡан эш икәнен аңлайым бит инде. Шуңа күрә мин аның театрларда ҡатнашып, шундай юғары алдынғы булып йөргәненә ғорурланам ғына, шатланам ғына. Атай кешенең төп вазифаһы йортта ирҙәр эшен, әсәй кешенеке ҡатындар эшен башҡарыуҙа ғына тип ҡараусылар ҙа бар. Шәриповтар ғаиләһендә улай түгел. Беҙ алай итеп айырып ҡараманыҡ. Менә хәҙер бик күп йылдарҙан бирле Әхсән үҙе һыйыр һауа. Сөнки минең аяҡларым һыҙлай. Шуңа күрә мин һыйырҙы һауа алмайым. Инде өйҙәге бөтөн эшләрҙе мин ярҙам итергә тырышам. Һыйыр һауыуҙан бер ҙә кәмһенеү тойғолары кисә? Юҡ, үҙе ditib тора. Һыйыр һауыу ул ирләр эше икән тип ҡарай. Ул бер эште лә ҡатындар эше тип торманы. Бөтә эшкә лә ул балаларҙы ҡарашты. Бына бишектә ятҡан ваҡытларында ла балаларҙы ул әгәр ҙә уянһа бала, сәңгелдәктән күтәреп ала, миңә биреп, уны ашаттыра. Тағын алып һала йоҡлата, ярҙам итә шулай итеп. Ул аның роле бик ҙур булды. Рәхмәт. Мин ғүмер буйына рәхмәтлемен. Әхсән Әйүп улының тағы ла бер шөғөлө бар. Ул тегеү оҫтаһы. Әхсән ағай хатта энәне күҙлекһеҙ һаплай. Ғөмүмән күҙлекте бик һирәк кейә. Ауылда йәшәгән улы Илдар күпләп мал аҫрай, ҡуяндар тота икән. Ҡуян тиреләрен атаһына килтерә. Уларҙан Әхсән ағай бүректәр тегә. Кемгәлер һата,
кемгәлер бүләк итә. Яратып эшләгәнгә һәр эше уңышлы, яратып яшәгәнгә тормышы матур күрәһең Әхсән агайдың. Мин бүген агайдарга гына түгел, бына ошы яшькә иткергән, ошы матур иттереп ултырган агайдардың хатындарына рәхмәт әйткем килә. Чөнки соңгы елларда без хатын-кызлар ир дөнья тоткаһы, ир гаиләле баш икәнлеген онытып, баш булуды без үзебездән кулга ала башладык. Кайгы гаиләле ир баш, кайгы гаиләле ирдән үзе ханлана. Onun әлбәттә балалары ла артабан тәртипле була, балаларынан да был гаилә уңа куана. Ходай Тәгалә ирләрне менә шулай баш итеп, дөньяның ырысын булдыра торган кешеләр итеп яраткан икән, ирләрнең кулында булган ул ырыс та, кот та. Байрамдың тағыла бір күркәм мәле, һәр бір юбиляр авылдың бір кешеһенә бүләк әҙерләгән. Мәҫәлән, Мәхмүт агай Мәүлүтҡолов үҙенең күршеһе, авылда иң күп мал аҫраусы Наил Хәсәновҡа. Бүтәндәр иһә мәктәптең иң яҡшы уҡыусыһына, иң ярҙамсыл балаға, буласаҡ ҡортсоға һәм башҡа шундай һәйбәт ауылдаштарына үҙ бүләктәрен тапшырҙы. Сәйет баба ҡарттары әле лә әүҙем тормошта йәшәй. Ошо байрамды уҙғарыу идеяһында бит ауылдың абруйлы аҡһаҡалы, 90-ды ваҡлаған Уйылдан ағай Шариповтың ҡартая белмәҫ күңеле, зирәк зиһене тыуҙырған. Был 928 йылғы ауылдаштарым бәхетле кешеләр. Сөнки улар үҙҙәренең бәхете өсөн бәләкәйҙән үк көрәш алып барыусылар тип әйтһәм хата булмаҫ. Улар эшләп үскән балалар булды. Уларҙың баласағы булманы. Уларҙың баласағын 9 йылдарына тура килде. Улар үҙ бәхеттәрен илгә хеҙмәт итеп, халҡыбыҙға хеҙмәт итеп, намыҫлы хеҙмәттәре менән таптылар һәм әле лә шулай дауам итәләр. Ошо 9 ауылдашымдың һәр бере лә күп ғаиләле. Уларҙың ҡайһы берҙәренең 10 хатта унан артыҡ балалары бар. Уларҙың бәхете табана шунда. Шул балаларҙы улар матур тәрбиәләнеләр ҙә хәҙерге ваҡытта шул балаларының изгелеген күреп бәхетте булып йәшәйҙәр. Бына бер мисал. Икенсенән, улар тәмәке тартмайҙар тип әйттек бит инде. Һәм өсөнсөнән улар теге исемлекте мөкиббән итеп эсмәйҙәр улар. Шуның өсөн улар һау таҙалар. Улар шуның өсөн оҙон ғүмерлеләр. Шуның өсөн улар бәхетлеләр. Кешенең ысын йәшен уның күңел торышы билдәләй. Ягъни кеше үҙен нисә йәштә дип тойһа, ысын барлыҡта ла шулай ти ғалимдар. Быға ышанмау мөмкин түгел. Ә күңел торышын, күңел матурлығын яҡты уйҙар тыуҙыра. Сәйет баба ауылының яҡты уйлы, аҡыллы ҡарттары, ауылдың рухи тотҡаһы булырҙай аҡһаҡалдары булғанға, бөгөнгөһө матур, киләсәге өмөтлөлөр ул. Шулай булһын. Барығыҙға ла бәхет, күңел яҡтылығы теләйбеҙ. Иҫән булығыҙ.